Noswaith dda bawb a chroeso i sesiynau adolygu Carlan Cymru. Bydd sesiwn heddiw yn canolbwyntio ar Cymraeg, lefel uwch gyfrannol, ac yn cael ei gyflwyno gan Mrs Meleri Light o Ysgol Gyfun Gymraeg Glantaf yng Nghaerdydd. Dyma'r ail sesiwn yn y gyfres o sesiynau adolygu uwch gyfrannol. Bydd dwy arall ar ôl heno. Bydd y sesiwn yn para tua 45 munud, lle bydd Mrs Meleri Light yn cyflwyno'r cynnwys perthnasol. Os ydych gennych unrhyw gwestiynau yn ystod y sesiwn, defnyddiwch yr adran cwestiwn ac ateb, Q&A, top y sgrin, ac fe wnawn ni'n gorau eich ateb. Fe welwch chi bod dolen yn yr adran Q&A yn barod, ac byddai'n braf gallu cadw yn cysylltiad â chi os ydych chi'n hapus i adael eich manylion. Gallwch glicio ar y ddolen hon ar unrhyw adeg yn ystod y sesiwn. Bydd sesiwn heddiw yn cael ei recordio, a bydd y recordiad ac unrhyw adnoddau perthnasol yn cael ei rhoi ar wefan e-sgol o dan y tab Carlan Cymru. Felly, diolch yn fawr, Mrs Light, draw atoch chi. Gret, diolch yn fawr iawn. Prynhawn da bawb. Felly, i ategu'n sydyn iawn, dyma'r ail sesiwn ar yr elfen o arholiad CY3, sef defnyddio iaith. Felly, dwi'n gobeithio yn ystod y sesiwn, gawn ni gyfle i fynd ar ôl yr elfennau yna sy'n gallu bod dipyn bach yn heriol o'r papur gramadeg. Da ni'n mynd i edrych chydig bach ar y berfau, da ni'n mynd i edrych ar cymalau, a hefyd negyddu cymalau o'r gorau a rhoi dipyn bach o gyngor i chi gobeithio wrth baratoi. Felly, da chi'n hen gyfarwydd mae'n siŵr ar be mae'r papur mynd i ofyn ohonoch chi. Iawn, ond y cwestiwn cyntaf yma, y cwestiwn sy'n gofyn i chi strwythuro brawddegau gwreiddiol eich hunan, beth sy'n bwysig ydy bod chi'n edrych ar beth sydd o'ch blaenau chi, beth mae'r ferf yn ddeud wrthych chi pan chi'n edrych arni hi ar yr olwg gyntaf. A'r peth pwysica i wneud bob amser, dwi'n meddwl, ydy bod chi'n edrych ar derfyniad y ferf. Ia, sut mae'r ferf yn gorffen, achos mae hwnna'n gallu deud llawer iawn o bethau wrthych chi o ran amser a pherson. Okay? Felly dwi'n gobeithio yn ystod y sesiwn y cawn ni gyfle i edrych ar gwahanol amser sydd i'r ferf. Iawn. Felly dyma enghreifftiau chi fan hyn, a ydych chi'n gallu gweld bod y terfyniad yn coch, cysgau, gwelodd, caiff a darllenem. Felly mi ddylia bod chi, wrth edrych ar y terfyniadau yna, bod chi'n gallu gweld bod gennych chi wahanol amser i'r berfa yna i gyd. Okay? Felly, os ydych chi'n cofio o'r sesiwn diwetha, da ni yn annog yr angen i chi roi rhagenw ôl yn dilyn y berfau hyn. Okay? A'r rheswm da ni'n gwneud hynny ydy weithiau allwch chi gael berf lle mae yna ddau ragenw ôl yn ffitio. Okay? A wedyn mae hwnna wedyn yn achosi chydig bach o benbleth achos mae gennych chi ferfau, mae yna dwy ferf sy'n mewn amseroedd gwahanol. Okay? Felly, wrth edrych ar cysgau yn fanna, mi ddyliech chi wybod yn fanna bod cysgau yn drydydd person unigol. Felly, os ydych chi'n dysgu'ch berfau am herffaith, a ydych chi'n dysgu nhw fel terfyniadau, it, I, ech, ent, iawn, os ydych chi'n mynd trwyddyn nhw fel yna, mi ddylech chi weld yr I yna a meddwl, reit, da ni yn y trydydd person fan hyn. Felly, mae rhaid i chi roi ef, neu hi, neu mae rhaid i chi roi enw priod i ddangos pwy sy'n berchen ar y ferf mewn ffordd. Okay? Byddai'n dod at yr amser am herffaith mewn 2 funud. Okay? Drychwch ar y gwelodd. Mi ddylia bod gwelodd yn canu cloch yn syth. Mi ddylia bod chi'n gwybod gwelodd ef, gwelodd hi, gwelodd Siôn, a ydych chi'n gwybod yn syth bod ni yn yr amser gorffennol yn fan yna. Okay? Yn yr un modd â caiff, wnaethon ni edrych ar caiff wsos dwytha yn y sesiwn flaenorol. Da ni'n edrych ar yr amser presennol dyfodol. Ac eto, da ni eisiau trydydd person yn fan hyn. Caiff ef, caiff hi, caiff Siôn. Okay? Darllenem. Wedyn, da chi'n gwybod yn syth, oedden ni'n sôn am yr amherffaith, oedden ni'n sôn am it neu et, I, ech, ent. Felly, da ni'n gwybod bod gennym ni berson cyntaf lluosog yn fan hyn a bod ni yn yr amser amherffaith. Iawn? Felly, lle bynnag ydych chi arni yn eich proses o adolygu, iawn, mae rhaid i ni fod yn dysgu
y terfyniadau yma, a bod ni'n gwybod i ba amser maen nhw'n perthyn. Hwna di'r man cyntaf. Reit, fel o'n i'n sôn, mae o'n bwysig bod gynnwch chi beth ni'n galw'n tag amser yn y brawddegau. Felly, mae pwy bynnag sy'n mynd i fod yn marcio'ch papur chi, yr arholwyr, maen nhw'n mynd i fod yn gwobrwyo 2 farc. Mae 1 marc yn mynd i fynd os ydy'r ymgeiswyr wedi dangos bod chi'n gwybod ym mha amser mae'r ferf. Reit? Felly, yn syml iawn, presennol ydy'r ffordd grand o ddangos bod rhywbeth yn digwydd rwan hyn, iawn, ar y foment hon. Felly, be dwi wastad yn annog ydy ceisiwch ddefnyddio patrymau sy'n cyfleu bod rhywbeth yn y presennol. Enghraifft, heddiw, ar hyn o bryd, rwan, nawr, ar y funud hon, unrhyw beth sy'n mynd i helpu chi ennill y marciau a bod chi'n dangos bod chi wedi deall bod y ferf yn yr amser presennol. Iawn? Dwi wastad yn cynghori, peidiwch â gor-gymlethu'r brawddegau, da chi'n misio sawl cymal i'r brawddeg, cadwch nhw'n syml fel bod gynnwch chi botensial llawn o gyrraedd y 2 farc yna. Y 2 farc. Wedyn gorffennol, yn yr un modd, tag amser, pan ydych chi'n strwythur o'ch brawddeg, ceisiwch ysgrifennu ddoe, llynedd, fis diwethaf, blwyddyn diwethaf. Iawn? Eto mae'n swnio'n syml, ond mae'n fformula eitha defnyddiol i chi fod yn gallu ennill y marciau yn gymharol rhwydd. A wedyn amherffaith, a byddwn ni yn dod at hwn, mae hwn dipyn bach yn fwy heriol. Mae'r amherffaith yn dangos bod rhywbeth wedi digwydd, ond yn parhau i ddigwydd, a wedi digwydd dros gyfnod o amser, iawn? Felly, ers talwm flynyddoedd yn ôl, iawn, falle bod chi'n edrych ar hwnna a meddwl, gorffennol di hwnna i mi, reit? Neu esbonio mewn 2 munud sut mae'r amherffaith yn wahanol i'r gorffennol, Reit, felly dyma ni'r amser amherffaith yn fan hyn, a fel ydych chi'n gweld, reit, yn y cronfacha, mae gennych chi'r frawddeg gwmpasog, mae gennych chi'r ferf gwmpasog. Cwbl mae gwmpasog yn golygu ydy ffurf hir y ferf. Roeddwn ni'n arfer, roeddet ti'n arfer, roedd o, roedd hi, ac yn y blaen. Ar y lefel yma, ar gyfer uwch gyfrannol, mae disgwyl i chi fod yn defnyddio y berfau crynol. Reit? Felly, os edrychwch chi'n fan ar y sleid, chi'n gweld cysgw ni, cysgu ti, cysgu ef, cysgem ni, cysgu chi, cysgent hwy, ac yn y blaen. Mae'r amser amherffaith yn dangos rhywbeth dros gyfnod o amser. Felly, enghraifft, os chi'n edrych ar yr un cyntaf yna, cysgwn i. Tasa hwnna'n ymddangos ar eich papur chi, fysa nhw ddim wedi rhoi yr hagen nhw ôl i dot yna i chi, eich gwaith chi fysa ychwanegu hwnna. Felly fysa gennych chi cysgwn, iawn? A fysa disgwyl i chi wedyn i ddefnyddio cysgwn mewn brawddeg sy'n dangos bod rhywbeth wedi digwydd, ond wedi parhau i ddigwydd. Felly, enghraifft, cysgwn i yn hwyr bob dydd y llynedd. A mi fysa hwnna'n frawddeg sy'n rhoi 2 farc i chi. Mae'r bob dydd yn dangos beth ni'n alw'n arferiadol, a mae llynedd yn dangos bod o wedi digwydd. Reit. Felly, ni'n jyst rhoi eiliad bach yn fan yna i chi edrych ar yr rheina. A dyma di'r ffordd orau i ymarfer. Chi'n meddwl, os ydych chi'n edrych yn ôl dros y sesiwn, defnyddiwch hwn fel sesiwn adolygu. Bo chi'n meddwl, reit, dwi'n mynd i roi derbyniodd mewn brawddeg. Dwi'n mynd i roi cerddau mewn brawddeg. A bo chi wedyn yn ymarfer wedyn gwahanol frawddegau. Achos 25 o farciau sydd i gael am yr adran yma, di o ddim yn llawer o farciau nac di, ond mae pob marc yn bwysig. Felly, dyna swn i'n cynghori chi. Wrth i chi ddod yn nes wan at mis Mai, cerwch drwy rei fel hyn a ceisiwch feddwl, reit, beth sy'n digwydd yn y ferf, be dwi eisiau gyfleu, pwy sy'n gwneud y ferf, a pa amser. Felly, na i jyst rhoi eiliad i chi edrych ar hynna rhag ofn bod chi isio ymarfer a nodi ambell frawddeg. Felly, defnyddiwch unrhyw un o hynna, da chi'n gyffyrddus efo nhw, a rhwch nhw mewn brawddeg.
o'r gorau. Felly, na I ddim mynd trwyddyn nhw I gyd, jyst oherwydd amser, ond na I ddewis ambell un. Felly, os da chi'n edrych ar derbyniodd, fel yr un gyntaf sydd gennych chi fanna, da chi eisiau cyfleu o rywun wedi derbyn rhywbeth, iawn? Felly, derbyniodd, da chi'n edrych ar y terfyniad, da chi'n gweld of, da chi'n gwybod sydd da ni yn yr amser gorffennol, iawn? Felly, da chi eisiau cyfleu ddoe, echddoe, wythnos diwetha, rhywbeth sy'n dangos terfynoldeb, ia, bod o wedi digwydd a bod o wedi bod, iawn? Da chi hefyd yn gwybod, wrth edrych ar yr of yna, bod chi eisiau rhagenw ôl, ef neu hi, neu enw priod, o'r gorau, a da chi'n gwybod wedyn bod o'n drydydd person unigol. Okay? Felly, enghraifft, gallwch chi gael derbyniodd ef, derbyniodd hi, derbyniodd Elin, newyddion da, neithiwr. Brawddeg hollol syml, brawddeg sy'n rhoi 2 farc I chi. Okay? Yn yr un ffordd, os da chi'n gweld y gwelais na, iawn, dwi'n siŵr bys yna neb yn cael trafferth efo hwnna, gwelais, gorffennol, person cyntaf unigol. Felly, da chi eisiau gwelais I, aderyn yn yr awyr ddoe. O'r gorau? A mae hwnna wedyn yn mynd I roi y marciau I chi. Os ewch chi at, nawn ni wneud un arall, os edrychwch chi ar cerddau, iawn, yn fanna wedyn, cerddau, da chi eisiau meddwl, reit, ydyn ni'n y gorffennol? Nac dan. Ydyn ni'n yr amherffaith? Wel, ewch trwy'r terfyniadau, it, I, ent. Ydy I yna? Ydy. Felly, cerddau, fysa chi eisiau cerddau ef neu hi, neu cerddau Elin, eto, a da chi eisiau dangos bod hi wedi parhau I gerdded yn y gorffennol. Iawn? Felly, sa chi'n gallu dweud rhywbeth fel, cerddau Elin i'r ysgol bob dydd y llynedd. Iawn? Felly, hwnna di'r prif beth I gymryd o'r sesiwn, reit? Bod chi'n hyderus beth yw'r gwahaniaeth rhwng gorffennol a amherffaith. Mae gorffennol yn digwydd unwaith a wedi gorffen arni. Mae'r amherffaith yn arferiadol, yn parhau I ddigwydd bod o wedi digwydd yn y gorffennol. Okay? Reit. Awn ni mlaen at rei o'r pethau yma sy'n gallu achosi chydig o gur pen hefyd, iawn? Sef y berfau amhersonol yma. Reit, mae rei da ni'n sôn amdanyn nhw yn gynharach yn ferfau personol. A be mae hwnna'n syml iawn yn golygu ydy, da ni'n gwybod pwy sy'n cyflawni nhw, iawn? O fi, ti, ef, hi, ni, chi, a nhw. Iawn, felly da ni'n gwybod pwy sy'n cyflawni y berfau yna, personol. Pan fod berf yn amhersonol, iawn, da ni ddim yn gwybod pwy sy'n ei chyflawni hi. Okay? Felly, y terfyniadau ar gyfer y berfau amhersonol ydy ir, wyd ag id. O'r gorau. Felly, mae hwn, pen da chi'n gweld gwaith, mae hwn yn cael ei gam ddefnyddio'n aml iawn, reit, so mae'n achosi gur pen. Os ydy berf yn gorffen gyda ir, mae hi yn yr amser presennol, iawn, neu ddyfodol. Felly, os da chi'n edrych ar yr enghraifft sy'n fanna, cenir, da chi eisiau cyfleu bod rhywbeth yn cael ei ganu. Iawn? Os ydy'r ferf yn gorffen gyda wyd, mae hi'n amhersonol, amser gorffennol. Mae o wedi digwydd. Okay? Ac os ydy o'n gorffen gyda id, mae o yn yr amherffaith. A hwnna di'r un sydd dipyn bach yn fwy anodd I strwythur o brawddeg. Iawn? Ond dewch ni edrych ar yr ir a'r wyd yma. Y ffordd orau I roi berf amhersonol mewn brawddeg ydy bod chi'n defnyddio un gair bach, a'r gair bach yna ydy gan. Iawn? Yr arddodiad gan. Achos os ydych chi'n defnyddio hwnna, ydych chi'n gorfodi person ar y brawddeg. Felly, I fi esbonio beth dwi'n golygu, iawn. Cenir can gan y disgyblion heddiw. Ia? Cenir can, can yn cael ei chanu gan y disgyblion heddiw. A'r rheswm da ni'n rhoi heddiw yna ydy am bod y ferf yn gorffen gyda ir. Yn yr un ffordd, canwyd, iawn, mae rhywbeth wedi cael ei ganu. Felly, cadwch yn syml, canwyd can, gan y disgyblion, pa bryd? Ddoe. Felly mae'r canwyd yna yn gorfod dangos bod rhywbeth wedi digwydd. Iawn? Os di'n gorffen gyda ir, presennol dyfodol, os di'n gorffen gyda wyd, gorffennol. Ond beth swn i'n annog chi wneud yn fanna ydy sicrhau bod gennych chi'r gan yna. Okay? Gan. A mae hwnna wedyn yn rhoi person ar ferf sy'n amhersonol.
Iawn. Iawn. Mae hwn yn un sy'n cael ei gamddefnyddio yn dydi. Yn enwedig pan ydych chi'n sgwennu llawer am farddoniaeth, ac yn sicr oeddech chi'n gwneud tipyn o hynny yn doddech flwyddyn diwetha ar gyfer tygau. Iawn. Felly byddwch yn ofalus efo hwn. Os ydych chi'n gweld yn fanna, sonir, iawn, sonir y bardd yn ei gerddi, wel, os di rhywbeth yn cael y gni sôn amdano fo, os ydych chi eisiau sôn am y bardd, ydych chi eisiau dweud sonia y bardd yn does, iawn? A mae sonir yn anghywir yn y cyd-destun yna. Okay? Felly, ydych chi'n methu cael person yn dod yn syth ar ôl berf amhersonol. Iawn, so byddwch yn ofalus efo hwnna. Okay. Dyma rei enghreifftiau i chi, os ydych chi eisiau rhoi cynnig arni. Iawn. Felly, os ydych chi eisiau gwneud y cyntaf o'n gilydd, so ni'n gallu deud cafwyd, hwyl yn y wers gan y disgyblion ddoe. Okay? Felly, os ydych chi eisiau cymryd 2 funud, jyst i garw ymarfer bach a rhoi chydig o'r hynna ar bapur, mae croeso i chi wneud. Okay. Felly, digon o rei yn fanna i chi ymarfer, iawn. Felly, yn sydyn iawn, os ydych chi'n edrych ar y rei sy'n gorffen gyda wyd, mae gennych chi cafwyd a chwaraewyd. Felly, ydych chi eisiau dweud beth sydd wedi cael ei gael, beth sydd wedi cael ei chwarae, gan bwy, a gan bod o'n gorffen gyda wyd, ydych chi eisiau dangos bod o wedi digwydd, ddoe. Cenir, da ni wedi ymarfer hwnna'n barod yn do, felly cenir mae'n gorfod digwydd yn y presennol neu'r dyfodol. Mae rhywbeth yn cael ei ganu, gan pwy, yn y presennol dyfodol. Ysgrifennid, iawn, mae gennych chi'r amherffaith yn fanna. Felly, sa chi eisiau dweud yn fanna bod rhywbeth fel ysgrifennid traethodau dro ar ôl tro gan y myfyrwyr y llynedd. Mae hwnna'n dipyn o gur pen, achos mae sawl peth ydych chi eisiau gofio. Ie, ysgrifennid, beth sy'n cael ei sgwennu, traethodau, gan bwy, gan y myfyrwyr, dro ar ôl tro y llynedd. A mae'r dro ar ôl tro yna yn dangos yr arferiadol. Iawn? Felly, parhau ymarfer ydy'r peth gorau i chi wneud. Iawn? Gwelir, mae gwelir yn y presennol neu'r dyfodol. Gwelir gwaith caled ar y ddesg gan y disgyblion heddiw. Okay? Rhywbeth felly. O'r gorau, ond sicrhewch bod chi'n ymarfer. Ia? Reit, felly, i ni symud ymlaen, okay? Y cymalau, iawn, rhywbeth eto sy'n gallu bod dipyn bach yn anodd i'w ddeall ar yr olwg gyntaf. Mae'n debygol iawn yn yr arholiad bydd angen i chi ysgrifennu cymal enwol, neu fydd rhaid i chi negyddu cymal enwol. Iawn? A dych chi'n cymal enwol yn syml iawn ydy bod gennych chi gymal, rhan o frawddeg, a mae gennych chi enw ynddo fo. Ac os ydych chi'n negyddu fo, ydych chi'n droi o i fod yn rhywbeth sydd heb ddigwydd, yn dydech. Iawn, y gyfrinach ydy creu prif gymal syml. Felly, ydych chi'n eisiau gorgymlethu unrhyw frawddeg. Iawn? Felly, os ydych chi'n edrych fan hyn ar nad ydy, dwi'n meddwl bod hwnna wedi ymddangos ar y papur, os oedd yma papur diwetha oedd o flwyddyn cynt. Felly, dyma enghraifft i chi. Clywodd Siôn nad ydy o wedi llwyddo i gael lle yn y coleg ym mis Medi. Okay? Felly, da chi ddim yn mynd i fod yn sgwennu clywodd Siôn fod o ddim. Iawn, da chi byth eisiau bod a ddim yn yr un frawddeg, achos mae bod yn gadarnhaol a mae ddim yn negyddu. Felly, cymrwch ofal efo hwnna. Clywodd Siôn nad ydy o wedi llwyddo i gael lle yn y coleg ym mis Medi. A drychwch hefyd, da chi byth yn gallu dechrau brawddeg gyda nad. Mae nad wastad yng nghanol y frawddeg. Iawn. Yn yr un ffordd fan hyn, nad ydyn. Reit, felly
Rwyf yn siomedig nad ydym ni yn cael defnyddio ein nodiadau I ateb y cwestiwn hwn. Reit? Felly yn hytrach na, rwyf yn siomedig bod ni ddim, rwyf yn siomedig nad ydym ni. O'r gorau. Felly falle cyn arholiad, neu cyn prawf, neu beth bynnag, allwch chi ddod nôl, pori at sleidiau yma, a mae yna enghreifftiau yma I chi. Okay? Os da chi'n ansicr efo'r cymalau yma. Iawn? A mae hynna'n fanna I chi os da chi isio rhoi cynnig arni. O'r gorau, os da chi isio munud bach I roi cynnig arni. A nawn ni symud ymlaen. A falla, dych chi'n meddwl bod chi wedi sylwi hefyd, os ydych chi'n gwybod, ydych chi wedi cyflwyno gwaith eich athro, ydych chi wedi gweld bod brawddeg wedi cael marciau llawn, gallwch chi addasu hi wedyn ar gyfer cymal gwahanol yn gallwch. Ia? Felly os ar un brawddeg yn union yn ffitio ar gyfer pob un o'r rhain, ond bod chi'n defnyddio'r cymal gwahanol. Ia? Cerwch yn ôl os ydych chi isio, ia? I adolygu'r rhain. Reit ta. Awn ni yn ymlaen ata, okay? Rhag I ni amser fynd yn drech na ni. Reit, brawddeg yn cynnwys cymal perthynol. Reit? Felly, mae hwn dipyn bach yn wahanol. Mae cymal perthynol yn deud mwy wrthon ni am y goddrych sydd yn y frawddeg. Reit? Felly, ffordd dwi'n deud wrth y disgyblion am goddrych ydy, os ydych chi'n edrych ar y gair drych yn fan yna, mae drych fel arfer yn rhywbeth mae person yn gallu edrych yn fo. Ia? Felly, os di hwnna'n gliw bach I helpu chi, mae goddrych fel arfer, o beth da ni weld yn y papur yma, yn berson, yn enw priod. A mae hwnna falle'n gallu helpu chi wedyn, o'r gorau. Felly'r goddrych ydy'r peth neu'r person sy'n cyflawni'r weithred, a'r gwrthrych, ia, yr object, ydy beth sy'n cael ei wneud. Okay? Felly, goddrych a gwrthrych, sicrhewch bod chi'n mynd yn ôl ac yn adolygu beth yw'r gwahaniaeth rhwng y ddau. Felly, dyrchwch ar yr enghraifft, dyma'r ferch a enillodd y brif wobr. Felly, yn fanna, mae gennych chi'r rhag enw perthynol mewn coch yn does. Iawn? A mae'n siŵr, tra ydych chi wedi bod yn gwneud eich treigladau meddal, ydych chi wedi dysgu bod yna dreiglad meddal yn digwydd ar ôl rhag enw perthynol A. Okay? Reit, mae cymal perthynol yn cychwyn gyda'r rhag enw perthynol A, neu'r negyddol na. Reit? So, dyma lle mae'ch cymal perthynol chi. Felly, lle ydych chi'n debygol o gael hwn yn y papur, ydy lle mae'n gofyn I chi, fydd o'n rhoi falla brawddeg neu ddwy yn sôn am rhywbeth yn ei gyd-destun, a fydd o'n gofyn I chi roi brawddeg I orffen y darn. Ia? Felly, sut I greu brawddeg? Iawn? Dyma enghraifft I chi. Dywedodd y ferch a oedd yn eistedd yng nghefn y dosbarth ei bod wedi gorffen ei gwaith. Iawn? Felly mae gennych chi gymal eitha syml yn fan yna. Dywedodd y bachgen na lwyddodd I ennill lle yn y coleg I fod yn hynod siomedig. Okay? Felly mae'r A a'r na yma yn gysyllteirio I chi fod yn ofalus efo nhw, dydy. Iawn? Defnyddiwch yr A I ddangos bod yna rhywbeth positif wedi digwydd. Iawn? Mi oedd y ferch yn eistedd yng nghefn y dosbarth. A mae'r na yna'n cyfeirio at rhywbeth sydd ddim wedi digwydd, dydy. A sylwch bod yna dreiglad meddal ar ei ôl o. Iawn? Iawn, mae hynna'n fanna I chi, os ydych chi eisiau cipolwg sydyn arnyn nhw. Iawn, neu hyd yn oed os ydych chi eisiau jyst I cofnodi nhw am rwan a dod yn ôl atyn nhw, I chi gael ymarfer. Reit, oce. Mae elfennau o'r papur wedi newid chydig bach yn dydi fel ydych chi'n gwybod dros y blynyddoedd diwetha. Reit? Ond mae dal yn ddigon posib falle os chi'n gallu dod ar draws idiom neu broddull neu gyfieithiad llythrennol o'r Saesneg. Na rhywbeth sydd yna I drio baglu ni yn yr arholiad. Okay? Felly, jyst yn sydyn iawn, pe bai chi yn dod ar draws rhywbeth fel hyn, iawn, talu'n hallt. Credaf fod Cai wedi talu'n hallt am ei noson o ffolineb yn y dafarn o Sadwrn gan fod ei wraig wedi adael diwrnod canlynol.
Iawn? Felly mae'r talu'n hallt yna yn dangos bod CAI wedi talu pris uchel iawn am wneud rhywbeth gwirion un noson. Iawn? Mae'n anodd yn dydi bod ni'n gwybod am bob un idiom sy'n bodoli. Reit? Ond mae'n siŵr bod gennych chi stor ohonyn nhw. Ysgol gynradd ac ych addysg mewn ysgol uwchradd. Reit? Lle ydych chi eisiau defnyddio hwn rwan ydy mae'n ddigon posib y bydde'r papur yn defnyddio cyfieithiad sy'n llythrennol o'r Saesneg. Okay? Rhywbeth fel ar ddiwedd y dydd. Ia? Neu gwneud eich meddwl i fyny a bod chi wedyn yn gorfod rhoi ffurf mwy Cymreig ohono fo. Iawn? Reita. A hefyd, mae yna elfen o'r papur sy'n mynd i ofyn i chi edrych ar frawddeg neu ddwy. Okay, mae'n deud 5 yn fan'na, ond dwi'n meddwl gewch chi 5. A mae'n gofyn i chi adnabod gwall, ia? Esbonio be di'r cywiriad, a wedyn mor ramadegol a phosib bod chi'n esbonio be di'r rheswm dros y gwall. Iawn? Cofiwch hefyd mae eisiau gywiro fo. Weithiau yng nghanol prysurdeb a bod chi'n nerfus, mae rhywun yn anghofio bod eisiau gywiro fo. Felly, ydych chi eisiau adnabod y gwall, ydych chi eisiau gywiro fo, a wedyn ydych chi eisiau rhoi esboniad. Okay? Felly, pa fath o walla? Gallu ddod yn unrhyw beth, chi'n gwybod? Felly, gallu ddod yn wall enw, ansoddair, arddodiad. Iawn, felly gallwch chi eich gael arddodiad sydd heb gael ei redeg yn gywir. Ia? Gallwch chi gael arddodiad sydd wedi cael ei redeg yn anghywir. Reit? Gallu ddod yn unrhyw beth. Rhagenw, berf, negyddu cymal, cam sillafu. Ia? Felly byddwch yn ystyriol o'r geiriau bach WN yma, ia, rhag ofn i rhywbeth fel yna ddangos. Cymysgu geiriau tebyg, okay? Mae yna lu yn does o bethau. Gallwch chi ymarfer yn fan'na, poblogaidd, poblogaeth, hysbysu, hysbysebu, ffon. Dach chi'n bod, mae ac yn grom yn gallu newid ystyr y gair yn gyfan gwbl. Cyfieithu llythrennol o'r Saesneg, fel dwi wedi sôn yn barod. Okay, treiglo, reit? So ni'n synnu yn fawr iawn sy'n yna ddim rhywbeth yn ymwneud â treiglo yn eich bapur chi. Ond yn aml iawn, mae treiglad yn cael ei achosi gan y gair sy'n dod o flaen o. Ia? Felly ydych chi'n gwybod bod gennych chi 3 math o dreiglad. Treiglad meddal, treiglad trwynol a treiglad llais. Ia? L-A-E-S. Ond yn fan hyn, fy cath, ydych chi'n edrych arno fo, ydych chi'n gweld y newid yn y coch, fy nghath. Iawn, sicrhewch bod yr hy na'n amlwg weithiau oherwydd bod o'n anodd i'w ddweud a pobl yn anghofio mae'r hy, treiglad trwynol ydy hwnna. Be ydych chi angen gofio ydy treiglad trwynol yn dilyn rhagenw blaen, person cyntaf, unigol fy. Okay? Felly mae yna waith i adeiladu'r ateb at ei gilydd yn does. Iawn? Dy trwyn, ydych chi'n gwybod bod o'n wallus, dy drwyn, ia, yn yr un ffordd, mae gennych chi dreiglad meddal, ar ôl y rhagenw dibynnol ail berson unigol dy. O'r gorau? Ei pen, okay, os ydy o'n sôn am fachgen, da ni'n gwybod bod ni ar dir gwrywaidd. Ei ben, treiglad meddal, ar ôl y rhagenw dibynnol blaen, trydydd person unigol gwrywaidd ei. A wedyn os da chi'n sôn am ferch, benywaidd ei troed, yn mynd yn eithroed. Da chi'n gwybod bod chi eisiau trafod treiglad llais. Eto, treiglir yn llais ar ôl rhagenw dibynnol blaen, trydydd person unigol ei. O'r gorau? Felly, mynd i'r arfer, da chi'n gwybod o ddysgu fo fel na, fel camau. Okay? A wedyn mi gewch chi'r marciau yn reit siŵr. Iawn. Felly, adolygu bach cyflym. Da chi'n nabod yr rhain? Yr achollinod Iawn, felly os ydych chi'n rhan o'r sesiwn ystos diwetha, da ni wastad yn annog rwan bod ni'n deud gair am ddim byd. Okay, mae yna derm gramadegol ar gyfer popeth i ddeud y gwir. Felly, da chi'n edrych ar yr achollinod mae o fel bys yn pwyntio, y bwrdd, y botel, cicia'r bel, a be da ni'n galw hwnna ydy fanod. Iawn. Am arat ar hynna i gyd. Iawn, yr holl eiriau byrion yma sy'n dangos ble mae rhywbeth mewn perthynas efo rhywbeth arall. Wel, yr arddodiaid yn reit siŵr. Okay. Fy, dy ag ei,
Mae'r eiliad I chi brosesu hwnna. A neu, ag a ag y. Felly, da ni'n gwybod y fanod a'r arddodiaid. Felly, pan ydych chi'n gweld y term fy, dy ag ei, da chi'n gwybod yn syth rhag enw. Okay? Ac os ydych chi eisiau mynd efo gam ymhellach, a maen nhw'n annog chi I wneud hyn, rhag enw dibynnol blaen. A mae'r blaen yn dangos I ni bod o'n dod ar ddechrau'r cymal. Okay? A neu, pa fath o derma di'r hein, cysyllteiriau. A pan ydych chi'n cael a ac y o flaen berf, da ni wedi sôn amdano fo'n barod, rhag enw perthynol. O reit, rhag enw perthynol. Yn fan hyn, mae yna walla rhag enw perthynol. Iawn? Felly, na I drio esbonio hefyd cyn diwedd y sesiwn, pa bryd da ni'n defnyddio rhag enw perthynol a pryd da ni'n defnyddio rhag enw perthynol. Reit, dyma'r dyn yr enillodd y fedal arian am Gymru. Wel, yr enillodd ydy'r gwall a enillodd sydd fod angen y rhagenw perthynol a ar ddechrau'r cymal perthynol. Ond yn fan hyn, iawn, toes na ddim llawer yn digwydd nag oes yn yr ail gymal. Iawn, felly does na ddim rheswm I chi fod angen yr na. Reit? Da chi'n defnyddio a pan mae gennych chi y cymal sy'n dod wedyn yn disgrifio'r dyn. Felly yn fama, dyma'r dyn a enillodd y fedal arian. Dyma'r dyn a wisgodd yr het. Okay? Mae'r ail gymal yn syml iawn. Felly a da chi eisiau defnyddio bob tro. Yr ail wall sydd gennych chi ydy, dyma'r dyn a enillodd y fedal arian I Gymru. O'r gorau, nid am Gymru, I Gymru. Felly mae gennych chi ddefnydd anghywir o arddodiad. Reit, fan hyn, mae'r merch yn cyfleu ei teimladau yn eglur. Felly, dau beth falle sydd yn tynnu sylw fan hyn. Mae'r merch yn anghywir. Be di o fod? Wel, mae'r ferch a'r rheswm. Dyna ni, enw benywaidd unigol yn treiglo'n feddwl ar ôl y fanod. Felly, ydych chi'n gweld yn fanna, mae gennych chi'r collnod r sydd yn fanod, a mae'r enw benywaidd unigol wedyn yn treiglo o'i herwydd o. Rhywbeth arall sy'n taro chi'n fanna, ei teimladau. Okay, wel, os da ni'n sôn am ferch, da ni'n gwybod bod ni'n sôn am rhywbeth sy'n benywaidd, felly nid ei teimladau, da chi angen treiglo'n llais, ei theimladau, a da chi angen esbonio fo'n eitha llawn drwy ddweud angen treiglo llais ar ôl yr rhagenw dibynnol blaen. Okay. Reit, un arall. Cyhoeddir y bardd nifer o cyfrolau'n flynyddol. Reit, dau wall yn fan hyn. Cyhoeddir y bardd, a mae hwn yn un debyg i'r sonir, wnaethon ni sôn amdano fo'n gynharach. Iawn? Felly, gan bod gennych chi fardd yn y frawddeg, da chi ddim eisiau dechrau gyda berf amhersonol. Felly, mae cyhoeddi'r bardd yn mynd yn cyhoedda y bardd. Felly, y trydydd person unigol da chi eisiau yn fan hyn. Okay? Wedyn, nifer o cyfrolau, nifer o gyfrolau. Mae angen treiglad meddwl ar ôl arddodiad. O'r gorau? Yn Gwlad Groeg, mae fy brawd yn byw, reit? Treiglon fama sgynnoch chi ar gyfer y ddau wall, ia. Yn gwlad, gobeithio bod hwnna'n edrych yn rhyfedd, yn wlad, di o'i fod. Felly, treiglad trinol ar ôl arddodiad yn. Fy brawd, yn amlwg yn anghywir, fy brawd. A mae gennych chi dreiglad trwynol hefyd ar ôl yr rhagenw dibynnol blaen. Fy. Yr unig beth swn i'n ychwanegu hwnna ydy bod chi eisiau dweud bod o'n berson cyntaf unigol. Fy. Oce? Iawn. Yn fama, cerddodd bob dydd i'r ysgol ar ben ei hun. Okay? Felly mae hein, dwi'n meddwl, yn enghreifftiau hefyd sydd wedi bod mewn papura dros yr amser yn y gorffennol. Felly mae gennych chi cerddodd sy'n amser gorffennol, ond os da chi'n sylwi, mae gennych chi'r bob dydd yna, a mae hwnna'n arferiadol. Felly nid cerddodd da chi eisiau, ond cerddau. Felly da chi eisiau tynnu'r cerddodd I ffwrdd sy'n gorffennol, a da chi eisiau rhoi'r amser am herffaith I mewn I gyfleu yr arferiadol. O'r gorau? A wedyn, un gwall bach yn fanna, sydd ddim mor amlwg I weld, ar ben ei hun, wel, am bod hwnna'n idiom ar ei ben ei hun, da chi eisiau yn fan yna.
Okay? A mae angen yr rhagenw dibynnol blaen ei yn fanna. Okay? Ei ben ei hun. Bydd eim ham yn gwrthod mynd i siopa? Wel, gwall sillafu sydd gennych chi'n fan hyn, ynde? Neu gwall falle sydd wedi datblygu dros amser. Nid eim ham, ond eim mam. Okay? A wedyn, gwrthod a mynd, gwrthod mynd. Does dim angen yr arfodiad a yn dilyn y ferfenw gwrthod. Okay? Gadw lle gyda'r amser. Darllenodd plant bob dydd benod allan o'r nofel. A wedyn yn fan hyn eto, os ydych chi'n gweld yr amherffaith ma'n amlygu hyn eto, gan bod gennych chi bob dydd yn fanna, mae hwnna'n dangos yr arferiadol. Felly, ydych chi'n eisiau darllenodd, ydych chi eisiau darllenau. Iawn. Ac yn hytrach na penod allan o'r nofel. Ia, yn bron fel y chapter out of the book yn dydi. Mae'n gyfieithiad llythrennol o'r Saesneg. Ydych chi'n eisiau penod allan, ydych chi eisiau penod o'r nofel. Okay. Eto, dipyn bach mwy o amherffaith yn fan hyn i chi gael gweld y gwahaniaeth. Gwelodd ei frawd pob nos yn neuadd y pentre ystalwm. Ia, felly, os oedd yn gweld ei frawd bob nos, ia, mae hwnna'n dangos arferiadol. Nid gwelodd, ond gwelai. A mae pob nos yn mynd yn bob nos, achos os ydych chi'n cofio pan wnaethoch chi ddysgu'ch treigladau, ydych chi'n treiglo yn y cyflwr adferfol. Iawn, a mae hwnna'n dipyn o lond ceg, ond be mae'n golygu'n syml iawn. Ia? Os ydych chi'n gweld lle mae'r frawddeg yn torri, gwelai ei frawd, mae'r pob nos na yn rhoi mwy o wybodaeth i chi am weld y brawd. Felly, pan ydych chi yn disgrifio, ia, mae gennych chi gyflwr adferfol, ydych chi angen treiglo'n feddwl yn fan yna. Okay. Symud ymlaen yn sydyn, achos mae hyn yn eitha tebyg. Iawn, o gennym fi un yn eisiau dangos i chi. Felly hwn hefyd ynde, ac eich gawn ni gyfle i wneud sesiwn ar hwn eto gobeithio. Os ydych chi'n edrych ar cysyllteiria os a pe hefyd, iawn, mae hynna yn gallu amlygu hynna mewn papur. Ond efo os, ydych chi'n defnyddio os pe mae gennych chi amod sydd yn bendant, a mae o'n digwydd efo'r amser dyfodol, iawn? Felly, enghraifft, os bydd hi'n bwrw glaw o fori, ia, byddaf yn gwisgo cot, ia? Dach chi'n defnyddio y pe yma i ddangos rhywbeth sydd yn amhendant ac efo'r amser amodol. Felly mae yna wastad fwy o amod yn mynd efo pe. Okay? Conditional. Felly os dach chi'n edrych, os byddai Sian yn yr ysgol yn amlach, byddai'n gallu gorffen ei gwaith. Felly os byddai, dach chi eisiau newid hwnna i pe byddai i gyd-fynd efo elfen amodol amherffaith y frawddeg. A gan bod o'n sôn am gorffen ei waith, wel, merch ydi Sian, ben y waith, ac felly, dach chi angen, does dim angen treiglo y gwaith nagos. Ia, ei gwaith hi. Dim treiglad meddwl ar ôl yr rhagenw dibynnol blaen ei ben o waith. Reit, a wedyn nawn ni jyst gorffen efo hwn, oce? Drychwch ar y frawddeg, dau wall eto. Pan yn cerdded i'r ysgol gwelodd Siôn damwain. Ond cofiwch fan hyn, reit, pan yn, os yn anghywir, dach chi wastad angen berf, reit, ar ôl pan. A dach chi wastad angen berf ar ôl os. Felly, os gwelwch yn dda, enghraifft, reit? Felly, dylia pan yn byth yn ddangos. Felly'n hytrach na pan yn cerdded, tra'n cerdded, sy'n gywir. Iawn? Rhaid dilyn y gair pan gyda berf. Gwelodd Siôn damwain. Wel, yn fanna, ydych chi'n gwybod, mae'n swnio chydig bach yn chwythig. Gwelodd Siôn ddamwain. A be sgynnoch chi'n fan hyn ydy gwrthrych berf gryno yn treiglo'n feddwl. Okay? A mae o yna, mae'n siŵr, pan wnaethoch chi adolygu'r treigladau. Felly, gwelodd Siôn ddamwain. Bod gennych chi Siôn yn y canol fel enw priod, os chi'n tynnu fo na, gwelodd ddamwain, chi dal angen i dreiglo fo, dydych. Okay? Felly, yn fanna, mae yna dipyn o bethau wedi cael i crynhoi mewn chydig bach o amser. Reit? Ond dwi'n gobeithio bod o'n rhoi rhyw flas i chi ar be fyddwch chi yn
wynebu yn yr arholiad. A os gennych chi unrhyw gwestiynau, mae croeso i chi ofyn neu sgwennu nhw yn y blwch. Okay? Ond pob lwc i chi a diolch yn fawr iawn.